Di Portibipon tung ragam dodalan lau mangalului paruntungan ini. Adong naga be guru, adong naga be dokter, alai tunggu dang dona soboi songoni. Adong na karejo di proyek, adong na karejo di sawi, adong na merjualan otik sadia penahita sari. Ikondo hita bersyukur unang mailaho ape karejom unang pabege-bege hatani jolmai namangare ho manang namangin sakiho dalani madalanmu ang giat dapat mo na pinarsita ni Roham. Sian karejomi boy do mangan keluarga, boy do marsikola kageleng mi, boy do manabung ho tuarina na eng romuse asa unang susah ho dihangoluan mi. Unang mailaho ape karejom unang pabege-bege hatani jolmai namangare ho manang namangin sakiho dalani madalanmu ang giat dapat mo na pinarsita ni Roham. Tunggo dang dohalak na sukses sian karejo na met-met na so diargahon ni jolma asal masabar ho jalamar bos ni Roha ho pasti dapat mudo pasu-pasu nasian Tuhani. Saingot mai ape karejo dalani ma jala burjuma ho asa martua ho